saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, nĩ na wĩkwatyo nĩwĩthĩwa na mũthenya wa kwaĩla nĩ wa katano, na nĩ wa matukũ 24, mweinĩ wa kana, mwakanĩ wa 2026. Nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa maũvoo maitũ mwendonĩ wa saa 3, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kasongo aende asiende? Tunajua huyu Ruto ni kama anasema hata akishindwa atakatalia kule kwa Ikulu. Akishindwa ataenda. Atongoi ma ũlei kũtambũka kĩsoanĩ maikũlya ene nthĩ maikeĩtĩkĩle kũkengwa ĩngĩ nĩ President Ruto. Don't radicalize the country to a point where you can't manage it. Tutanyorosha goons mpaka sponsors yao watalia machozi. Matiang'i kũkany'a serikali ĩũlũ wa kwĩkĩa nthĩ mũisyonĩ wa ithokoo. Murkomen ayathana kũminana na mbũlĩli. Nawauliza wale ambao wananiita majina, wamekuja hapa Murang'a kuwaambia watafanya kazi gani? President Ruto kũtetea ũthũkũmi wake, aiweta ũthũkũmi nĩw'o ũkamũtũnga kĩvĩlanĩ. Eka kwasya one term na ndwĩ na kula. Eka kwasya two term na ndwĩ na kula. Na ene nthĩ kũkũlw'a kũendeea iyandĩkĩthya ta akũni ma kura ala moosie kura tene mayendeka kũsisya kula syoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũmanyĩthye Sharon Ndinda no kũndetheesya kũnengelelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Nthĩnĩ wa ĩkũlyo yitũ ya ũmũnthĩ, ĩseso ya kũandĩkĩthya kura yangĩĩe kũthela, we nĩwĩyandĩkĩthĩtye kana ũkasisya kura yaku? We nĩwĩyandĩkĩthĩtye ta mũkũni wa kura kana ũkatambũka kĩsesenĩ kya IEBC kũsisya kura yaku? Wĩtũma ũsũngĩo waku kwĩsĩla nambanĩ ũtũmani mũkuvĩ 23915 na mĩtandao itũ ya mĩkũmũkanĩlye. Nĩnaũthokya twambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana atongoi ma ngalĩko ya ũlei matongoew'e nĩ mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, na mũtongoi wa kyama kya DCP, Rigathi Gachagua, nĩmakũlya ene nthĩ maiketĩkĩle ĩngĩ kũkengwa nĩ President William Ruto ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte. Atongoi aa nĩmaelesya kana ũtongoi wa President William Ruto wĩthĩĩtwe wa kũmaũmĩsya ene nthĩ na kũmakenga kĩla ĩvinda kwa kumya mawatho ala ũtesaa kwĩanĩsya, vala aingĩ mamũtũla mũtĩ kwa kwĩthĩwa e mũlũsani. Angelina Mose na maũvoo asu. Atongoi aa maineenea Likoni vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩmaendeea na kũvũthĩĩsya ũtongoi wa President William Ruto, maiũweta ta wa kũmavinyĩĩa ene nthĩ na kũmakenga kĩla ĩvinda na kũlea kũanĩsya mawatho make. Akatudanganya, tukamfanya rais. Akaambia sisi ati ataweka sisi pesa kwa mfuko. Kuliko atuweke kwa mfuko, ile kidogo ilikuwekwa akafanya nini? Masomo ya Mwai Kibaki ameharibu. Linda Mama ya Uhuru Kenyatta ameharibu. Ameleta wizi. Sasa IMF imesema haiwezi fanya kazi na Kenya kwa sababu Ruto ni mfisadi. Wamekula pesa, wametoa bottom up, wameweka top up. Sasa ni mafuta. Kenya inabakwa kila kukicha. Wananchi wanalia. Na tukiwa hapa tunamjulisha Bwana Ruto, sisi sio kama Raila walikuwa wamezoea kuibia ibia. Si namna hiyo? Wangapi wanasema kura yao haiwezi kuibiwa tena? Nĩmamakũlya Akenya kũĩkĩĩthya kana President William Ruto nĩwatongoesya kwa term ũmwe, mayĩũkonea ũtongoi wake kwĩthĩwa ũsũĩtwe nĩ ũlũsani na kũmavinyĩĩa ene nthĩ. Ule utafiti umefanywa duniani nzima umeonyesha kwamba kwa marais wote duniani, rais ule mfisadi zaidi, ule mwizi, ufisadi ni wizi ama namna gani? Ule mfisadi sugu duniani mzima kwa marais ni William Kipchirchir Arap Ruto. Huyo jamaa siku zake 40 zimefika, hazijafika? Lazima tumtimizie wakati wake tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Siku zake 40 zitatimia siku hiyo. Sasa sisi tumesema na tumeambia kiongozi yetu, huyu anaitwa Rigathi Gachagua, kama aliongoza watu wa Mount Kenya, tukachagua Kasongo, fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Fundi anajua kujenga, anajua kufanya nini? Tubomoe, tusibomoe? Atongoi aa aingĩ nĩmatũla mũtĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa kwĩthĩwa ĩendee na kũvalũkya maũndũ ma ũkwati kwa kũta makambuni kĩvathũkany'o na ala methĩĩtwe mayumya myanya ya mawĩa kwĩ Akenya. Navyoongea hivi sasa, wa pwani, hii port yenu ya Mombasa inaenda. Port ya Lamu anataka kunyakua. Ile Mlima Hills, all the minerals hapa, rare earth minerals, worth trillions of shillings, yeye anataka kunyakua. Kule Western amenyakua yale yaliyokuwa mashirika ya serikali ya miwa, kampuni zote, Nzoia, Mumias, Sony, Muhoroni, Miwani, mpaka Nyanza zote amenyakua. Ngilivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Fred Matiang'i, ũla ũnengetwe vinya wa kũkĩlya kĩvevelo kya kũkitĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ vaa nthĩ ya Kenya ungu wa kyama kya Jubilee, nĩwakany'a silikalĩ ĩũlũ wa kwĩkĩa nthĩ ya Kenya mũisyonĩ kumana na ithokoo na ĩvyũvĩ ya kĩũteti. Matiang'i aneenea kaũndĩnĩ ya Nyamira ĩtina wa kũkomana na ateti kyamanĩ kya Jubilee kuma isionĩ sya Kisii, Migori na Kuria. Nĩwaweta kana kũvikĩa vu silikalĩ nĩvinyĩĩe mwene nthĩ, na ĩla ene nthĩ na ateti meũkosoa silikalĩ, atongoi anyuve metũmĩa vinya kwĩtetea ta kũtũma mbũlĩli, kũtolonga mũuo, na ngalĩko ya ũlei ĩthi ĩseũvindya kana kũkĩa matambya ala mosĩtwe nĩ silikalĩ ũte na mĩao kũvitha mawonzu ma atongoi asakũe. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Fred Matiang'i aweta kana silikalĩ ya ũmũnthĩ ĩendee na ũvinyĩĩa mwene nthĩ konanĩ na kũtuma mwene nthĩ ethĩwa na ũthatu. Va Matiang'i ainengane ngelekany'o na isese 13 ila ivĩvĩtw'e kuma mwakanĩ mũvĩtu wa 2024, ene nthĩ maikosoa silikalĩ. Kĩla Matiang'i waweta nĩ ngelekany'o ĩte nzeo na ĩtonya kwĩkĩa nthĩ ya Kenya thĩnanĩ ethĩwa maũndũ ala maendee na ũkũsĩwa nĩmekũendeea. Don't radicalize the country to a point where you can't manage it. Because ukisukuma watu sana, watu wakifika kwa wall, hata wewe mwenyewe huwezi kujua yale watafanya. Since 2024 mpaka saa hii, wananchi have burned 13 police stations in the country. Ghadhabu na hasira ya wananchi kwa sababu ya hii maneno. Matiang'i nĩwaendeea na ũleana vanene na amwe ma atongoi me silikalĩnĩ kũtũmĩa mbũlĩli kũvĩngĩĩsa ngalĩkonĩ ya ũlei vate kwoswa matambya kwa ala meũtolonga mũuo wa nthĩ ĩno ya Kenya. Aiweta mo ta ngalĩko ya ũlei maĩsa kwĩtĩkĩlwa ona vanini ala me ũtongoinĩ kũendeea na ũvinyĩĩa ngalĩko yoo na kũtũla mĩao. Na wakubwa wa serikali waelewe, hatuwezi kuendesha nchi namna hii, eti wanasiasa fulani wao wako na ruhusa ya kupanga wakora na goons kupiga watu, na akiwapiga, polisi hawachukui hatua, eti kwa sababu wao ni wanasiasa na ni watu wa serikali. It will not work. Sheria tunafuata wote ni ya serikali na yetu sisi wale tuko kwa upinzani. Sisi tumeamua tutafuata sheria, lakini tutafuata sheria mpaka kiwango fulani. Ikifika mahali, ikionekana kama nyinyi ndio kampeni mnataka kufanya, what option will you leave us with? Aile na ũthũku na ũsangĩlo ũla ũendee na ũkũsĩwa vaa Kenya, vamwe na ũthũkũmi ũtaĩlĩte, nĩũendeea na ũlota kana ethĩwa akakwata mwanya kũtw'ĩka president wa Kenya, akamina maũthũku ala mevo, vate kũsesea kana kũvitha atongoi ala me silikalĩnĩ na kũmanenge mwanya wa kwĩka maũthũku kwĩ mwene nthĩ. Hatuwezi kufika mahali eti watoto hawaendi shule, sijui matibabu hakuna, hakuna chakula kwa hospitali, watu wanapigwa kila siku. I mean, one pledge I can make to Kenya as a presidential candidate, mimi, if I was given an opportunity to be president of this country, there will be no goon nonsense in this country. Lazima serikali iwe serikali na wakora ni wakora, na kama wakora wanafanya namna hiyo, sheria iko inatuambia tufanye nini na wakora, tutafuata sheria. Lakini sio eti unaangalia pande hii, watu wanabeba beba wakora hapa, eti wao ndio wakubwa, kwa sababu ni marafiki wa serikali na ni marafiki wa mkubwa, kwa sababu wao ni marafiki wa mkubwa wa nchi, wako na kibali kufanya ushenzi kama huo. It cannot work. Mũtongoi TV, nyie nĩ Tobuni Mũtĩsya. Minista mũveani wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen nĩwaumya ũkany'o mũvyũ kwĩ ene nthĩ ala methĩĩtwe mayĩkonya syĩkonĩ sya kũtũmbũũtha mũuo isionĩ syĩ kĩvathũkany'o na mũno nthĩnĩ wa mbũmbano sya kĩũteti. Aineena kĩmanyĩsyonĩ kya kũmavundĩsya maovisa ma volisi kĩla kĩlĩ kũya kauntinĩ ya Meru, nĩwaweta kana silikalĩ nĩnengete ũito mũnyũ wa mbũlĩli kũvithũkĩa ene nthĩ na nĩmekwĩkĩĩthya kana syĩko ithi nĩsyathela itakasyokewa ĩngĩ. Mwaka Mweũ nũkũelesya. Minista wa ũseseei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen aineena na makũlũtũ ma volisi kambinĩ ya Lee ĩla yĩ kauntinĩ ya Meru, nĩwaendeea na unya ũkany'o mũvyũ kwa mbũlĩli ila syĩthĩĩtwe inyamasya ene nthĩ me mbũmbanonĩ syoo kana sya kĩũteti, ayasya kana silikalĩ ĩtaĩ kũĩkĩĩthya kana nĩyamekĩa mbĩnĩ na kũmavinyĩĩa vate tei na kũmina syĩko ithi. If we have dealt largely with matters of banditry and pacified Kenya and secured Kenya, these are people who have guns and ammunitions, who are goons. Those are very small people. We are going to deal with them decisively. Minista ũũ nĩwaendeea na kũtũla mũtĩ ateti ala makeũtũmĩa amũika ta mbũlĩli, na vala wamathuthya amũika asu kũtiana na syĩko isu, nũndũ kw'oko kwai kwa silikalĩ kũimavĩtya, na ateti asu maikamatethya kavindanĩ kala makekĩwa mbĩnĩ. When I came to office, Panga Boys were terrorizing us in Coast. We have dealt with Panga Boys, some of the gangs that were called Panga Boys. Some of the gangs in Nairobi have already been dealt with. Some of these goons that are being sponsored and hired by politicians, I want to warn them that since the politician will not be there with you when you are committing your crime, when we come for you, we will come for you and come for you hard. We have done so in Kitale, and I see the leaders from that area are making a lot of noise. Wanapiga kelele ati tumekujia, ati tumesumbua magoons, tumenyang'anya hawa panga na marungu, na tumewanyang'anya ile silaha wamekuwa wakitumia. Sasa viongozi ambao wamechaguliwa wanatupigia kelele. Hiyo kelele bado. Kwanza unapiga hiyo kelele mapema. Bado. Tutanyorosha goons mpaka sponsors yao watalia machozi. Murkomen kavindanĩ kau nĩwatetea walany'o wa njukwaa la usalama na ũla mũvĩa wa ũseseei wa nthĩnĩ ũnatwaisye isionĩ kĩvathũkany'o vaa nthĩ ya Kenya, aiweta kana tonatetheeisye kũmanya kũla silikalĩ yaĩlĩte nĩ kwaĩlangya mũuo. Jukwaa la Usalama was a concept of leadership, a new paradigm, a shift of paradigm to bring security to the corner that is more collaborative, listening to the people of Kenya, and not just listening for the sake of massaging their feelings, but listening with an intention to ensure that there is implementation. I was not there for, you know, matembezi and the like. I was there specifically to listen. What do Kenyans want in our security sector? So for the naysayers, for the critics, for the busybodies and the short-sighted politicians who do not understand what is Jukwaa la Usalama, this is what it means to listen to the people of Kenya and to take their views and bring them to the ground to make sure that they are implemented. Nĩ livoti ya Vilingi wa Mauvoo, nĩtawa Mwaka Mweũ. President William Ruto nĩwathingĩlĩla kana vai mũndũ ũmũthimĩa ndũũ yake na ene nthĩ ma ĩlembeta ya Kĩĩmanĩ. Aiweta kana ene nthĩ aa kĩla makasisya kwake kũmũsakũa ĩngĩ nĩ maendeeo, ti ũteti wake. Aineenea kũya kauntinĩ ya Murang'a ndambũkanĩ yake ya maendeeo, nĩwathingĩlĩla kana ve vata wa atongoi kũekana na ũteti wa ũkavila na kũkwatana vamwe. Ruto nĩwamwĩta mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ta ũtaathũkũma ene nthĩ ma ĩlembeta yĩĩ ya Kĩĩmanĩ na vandũ vake kũtwaĩĩsya ũteti ũte na mĩsingi. Osea Kĩmanzi na maũvoo asu. Aineenea kũya kauntinĩ ya Murang'a ndambũkanĩ yake ya maendeeo, Mũsumbĩ William Ruto nĩwathingĩlĩla kana vai mũtongoi o na ũmwe ũsiĩĩa kana kũmũthimĩa ndũũ yake na ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya Kĩĩmanĩ, aiweta kana kĩla makasisya kwake kũmũsakũa ĩngĩ ũsakũaninĩ mũnene ũkĩte nĩ maendeeo, ĩndĩ ti ũteti. Tuko pamoja? Na mimi nataka niwaambie watu wa Murang'a, hakuna mtu atanitisha Murang'a hii. Mimi nimekuwa rafiki ya watu wa Murang'a, na mimi nimepangana na watu wa mulima vile mimi nilianza karibu miaka 20 iliyopita. Kuna watu wanafikiri ya kwamba watakuja kunipigia makelele, ati waniletee matusi, ati wanikejeli, ati nianze, ati nipoteze barabara. Mimi nataka niwaambie hawa watu, mnapoteza wakati yenu. Mimi na hawa watu wa mulima tuko pamoja, chanda na pete, na tunasonga mbele pamoja, na tutabadilisha Kenya tukiwa pamoja. Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aimũweta mũtongoi wa kyama kya DCP Rigathi Gachagua ta mũtongoi mũkavila, na vai ũthũkũmi o na ũmwe wonany'a kwĩ ene nthĩ ma ĩlembeta ĩĩ ya kĩĩmanĩ. Mimi nawaambia wale majamaa, nyinyi mtaniuliza kwa maneno, nyinyi mtaniuliza na matusi na kiburi mingi, mimi nitawajibu kwa vitendo. Tutajenga hii Murang'a mshangae. Murang'a hoye! Murang'a hoye! Tuendelee ama tusiendelee? Nyinyi watu wa Murang'a, si nyinyi ndio mtaamua? Si kila mtu apimwe na kazi yake? Ule wa matusi atafutiwe ratili ya matusi apimwe, ama namna gani? Kavindanĩ kau, Mũsumbĩ aimenda atongoi kũkwatana na kũekana na ũteti wa ũkavila na kana kĩmbaĩ, o ũndũ ũmwe na ũteti wa numangano. Hatutaki fitina Kenya. Hatutaki siasa chafu ya ukabila Kenya. Tunataka tuungane tuwe kitu kimoja. Ni kweli ama si kweli? Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu? Mnasema tuungane ama tutengane jameni? Mnasema tuungane, si ndio? Na mimi nawauliza hawa viongozi wengine wote, mimi nawauliza viongozi wote, tuwache siasa ya kugawanya wananchi, tuwache matusi, tuwache ukabila, tuwache chuki, tuungane kwa sababu umoja ni nguvu. Kila Nthĩnĩ wa ndambũka ĩĩ ya maendeeo kauntinĩ ĩĩ ya Murang'a, Mũsumbĩ William Ruto nĩatianĩte na mũnini wake Profesa Kithure Kindiki katĩ wa atongoi angĩ silikalĩnĩ, vala wathana kũseũvya malelũ onthe ma ĩvinda ya ũkoloni katĩ wa maendeeo angĩ. Ngĩrivotĩa Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, Hosea Kĩmanzi. Vena vata wa ene nthĩ ala meyandĩkĩthisye tene ta akũni ma kura kũvika ituonĩ sya kwĩyandĩkĩthya kũsyaĩwa kana no matonye kũkũna kura ĩngĩ nĩ kana kwĩkĩĩthya kana nĩmekwoneka nthĩnĩ wa rejista ya kũkũna kura. Wĩtano ũũ waumwa nĩ ũmwe wa ateti ma Aki kuma wodinĩ ya Kĩteta Kĩsaũ kavindanĩ kala ĩvikĩte nthĩnĩ wa kĩmwe kya kĩtuo kya kwĩyandĩkĩthya kũsyaĩwa kura yake. Ũũ yũka ĩtina wa amwe ma ene nthĩ na ala meyandĩkĩthisye tene kwĩthĩwa matekwoneka nthĩnĩ wa rejista ya IEBC, aimenda matũmĩe ĩvuso yĩĩ mathengeewe ũthũkũmi ũũ ndũanĩ syoo kwĩyandĩkĩthya o ũndũ ũmwe na kũsyaĩwa kura nĩ kana kwĩyũmbanĩsya ũsakũani mũnene ũkĩte wa mwaka wa 2027. Titus Makao. Amũika nĩmakũlw'a maikaneene mĩtandaonĩ yoka, ĩndĩ matũmĩe ĩvuso yĩĩ mathengeew'e ũthũkũmi wa IEBC ndũanĩ syoo kumĩla kwa wingĩ nĩ kana kwĩyĩandĩkĩthya ta akũni ma kura. Kũkũlya mũika witũ nĩ kwĩyumĩlya meyĩandĩkĩthye nthĩnĩ wa kula. Eka kwasya one term na ndwĩ na kula. Eka kwasya two term na ndwĩ na kula. Twĩ na ĩseso ya kũandĩkĩthya andũ kwosa kula. Na twĩthuthasya andũ mũika kwa wingĩ wose kula ĩvindanĩ yĩĩ mathengeeiw'e kula vaa vakuvĩ na mĩsyĩ kwoo, nĩ kana methĩwe matonya kũkũna kula ĩvinda ya kũkũna kula yavika. Wasisya maovisa ma kwosa, ma kũandĩkĩthya kula, twĩ namo vandũnĩ vaa, na nĩmatinie kũsyaĩĩsya andũ kana nĩ wĩva waumiw'e nthĩnĩ wa register. Aingĩ ala meyĩandĩkĩthĩtye kula kuma kũasa na mena wendi wa kũkũnĩa vakuvĩ na vala maĩ, nĩmakũlw'a meyumĩlye kũalyũla kula syoo, mũno mũno aka ala matwaĩtwe kuma kũasa nĩ kana kũete ũalyũku ũsakũaninĩ ũkĩte. Na nĩmatinie kũvĩndũĩa andũ kula. Ethĩwa nĩwooseie kula kũndũ kũasa, na aka ala matwaĩtwe nĩmooseie kula kũla masyaĩtwe na nĩmookie nthĩnĩ ya kĩsionĩ kĩĩ, nĩmatinie ũvĩndũĩwa kula nĩ kana makũnĩe kula vandũnĩ vaa nĩ kana kula isu iikae. Kwoou ndiũkũlya andũ vamwe na mũno mũno mũika, nĩ kana wĩyumĩlye ĩvindanĩ yĩĩ ya kwosa kula, nĩ kana ĩvinda yavika ya ũkũna kula, makũne kula, mekĩe mũndũ ũla mũseo, mavete ũla mũthũku. Ũmũnthĩ nĩnooka kũsyaĩw'a kula yakwa, na neethĩa ti nthũku, nĩ nzeo. Nĩnĩyũmbanĩtye kũkũna kula mwaka ũkĩte katĩ kũmwe. Livoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Kĩteta Mbooni, kaũntĩnĩ ya Makueni, Titus Makau. Kyama kya kũtetea alimũ ma sukulu sya sekondalĩ, KUPPET, ũvonge wa Makueni, nĩkyatĩsye kũkwatĩanĩa na ala angĩ va nthĩ ya Kenya kũtwaĩĩsya mũkomo kũatĩanĩa na maũndũ makonetye walany'o wa ũiiti wa SHA. Alimũ 44,000 kũlea kũandĩkwa mĩvango ya silikalĩ kwenda kumya maũtĩĩo katĩ wa maũndũ angĩ. Mũlei Mũlinge nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo na nũkũelesya. Amwe ma ngwatanĩo ya KUPPET maineenea mũsyĩnĩ wa Wote kaũntĩnĩ ya Makueni nĩmenda nzama ya TSC kũkunĩkĩla maũtĩĩo ala alimũ ala masomethasya kũndũ kũla kũmũ maĩle kũkwata. Hardship is something that we cannot negotiate. This is something that was done through parliament, through an act, and we would wish that nothing much has happened in Makueni that will guarantee the removal of the hardship zones in Makueni. So we demand that those zones are retained, and we want to tell the government, kindly meet this. We are only waiting for a signal. Makueni teachers are ready to join the rest of the Kenyans in demanding for their rights and even going for a strike. KUPPET power! Power! KUPPET power! Power! So we are only waiting for a signal. Kindly, government, do your part and let education run smoothly in this country. Alimũ aa maiweta na kwĩtha mathũkũmĩa maithyũlũlũkonĩ mena maũmũ, maũtĩĩo aa methĩĩte me ma kĩwango kya nthĩ mũno. I want to remind Musalia Mudavadi that you will not sit in Nairobi and review something that you do not know how it came. For your information, Honorable CS, the hardship areas came as a result of collective bargaining agreement signed between TSC and unions. Therefore, we wonder, how then is it possible that without involvement of the unions, that you decide that you're going to review hardship zones in Kenya? Kavindanĩ kau, ngwatanĩo ĩĩ nĩyenda nzama ya TSC kũmaandĩka kwa nzĩa ya kũtwaa alimũ 44,000 ala manengetwe kĩvalũa kũsomethya mũno kĩwangonĩ kya JSS maiteta maũmũ ma mĩkalĩle. We request the government of Kenya and also the TSC to confirm the 44,000 interns, because internship, it is subjecting those teachers to so many disadvantages. One, those teachers, they have no health coverage. Also, we have financial strains. The 70,000 is too little to sustain also the families that we have, and also the economy that we are right now, yeah, is so demoralizing and also is also disadvantaging the teachers and also the morale of the teachers. Mũtongoi TV kuma Wote kaũntĩnĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Ĩseso ya kwosa kura kana ya kwĩyandĩkĩthya ta mũkũni wa kura na ĩngĩ kũsyaĩwa kura yaku, kana no ũkũne kura vala weyandĩkĩthisye ĩtialĩte mĩthenya 4 ĩthele. We nĩwĩyandĩkĩthĩtye ta mũkũni wa kura kana nũsyaĩtye kana kura yaku nĩ nzeo? Kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915, mwakasya Mũtongoi TV, nyie nĩnaseng'ie mũno. Nĩnaendie kũsyaĩwa kura yakwa kana yĩ wĩanĩ. Neewa kura yakwa yonany'a kana nooseie Nyahururu, nakwa nyie ona ndyĩsĩ ku nĩ nakũ, na kura yakwa nooseie wa Mũnyũ. Yu yavikie Nyahururu ata? Ũsu nĩ ũlũsani wa silikalĩ mavĩngĩĩsye andũ. Nyie nĩ mwĩloelete nĩ kũu ngĩlelya ĩthanga. Ũngĩ akasya, ĩĩ, nĩnĩyandĩkĩthĩtye, nĩ Eddie kuma Makueni. Ũngĩ akasya, tuko kadi, ni Alex Musyoki. Ũngĩ akasya, Mũtongoi TV, yes, mimi niko kadi na niko tayari kuangusha President Ruto asubuhi saa 10 mpaka Sugoi. Victor Lee kutoka Masii Mũlaũ. Nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Ve vata wa ũsembe kĩsesenĩ kya kwosa kura, ũsyaĩwe kura yaku kana nĩ nzeo, na ĩndĩ weethĩa ĩte nzeo, sisya walyũlĩlwe kura yaku ĩsome vala ũkwenda ũkũnĩa kura yaku. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethete na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa mesa itũ. Ũima wa mwĩĩ nĩ kĩmwe katĩ wa syĩndũ ila mũndũ waĩle kwosa na ũito. Na o ĩngĩ, nũseo ũkethĩwa na ndakĩtalĩ waku, ndakĩtalĩ mũvĩvĩthye. Nĩendee na elesya ũlũ wa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. We nĩwĩthĩĩtwe ũithĩnw'a nĩ mawau ta mũtambũko, sukalĩ kwambata kana ũkatheea, kwambata kana o kũtheea kwa nthakame, kwalw'a nĩ mũtwe ũtavoa, katĩ wa mawau angĩ maingĩ? Oyu ũsũngĩo waku wĩũkwata vaa kwa Doctor Nthena wa Nthena Herbal Clinic. Na yu Ndakĩtalĩ Nthena nĩ ũvangĩte kana nĩwĩthĩwa ndakomana naku kĩla vandũ, o soko ũla wĩ vakuvĩ naku, kĩla wa kwambĩlĩlya. Doctor Nthena ethĩawa Mbooni, vau Principal House. Wa kelĩ nĩ Masaku CCU House, vakuvĩ na Sartaj Building, o vaa Massmart. Kĩla Wakatatũ, Doctor Nthena ethĩawa Emali, Kindu Mall Guest House, na o ĩngĩ Wakatatũ nĩ Tala, Nthoki House. Kĩla Wakana nĩ Masii, Jabulani House, na o ĩngĩ Wakana, Doctor Nthena ndethĩwa o vau ũlũ wa Lista Supermarket. Kĩla Wakatano nĩ Matuu, na nĩ vau New Thika Lodge, na o ĩngĩ Wakatano nĩ Kibwezi, vau Kings Guest House. Kĩla Wathanthatũ, komana na Doctor Nthena Wote, Morning Glory, na o ĩngĩ Wathanthatũ nĩ Kitui Signal Garden, na o ĩngĩ Doctor Nthena ndethĩwa Mombasa, Raha Leo Complex. Na kĩla Wakyumwa nĩ vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, Ruai, Dune Plaza, first floor, room B3. Kwa ũvoo mbeange, kũnĩa Doctor Nthena ũneene nake kwĩsĩla nambanĩ ii sya simũ, 0720641059. Ĩsu nĩ 0720641059, kana o ĩngĩ, 0732279727. Ĩsu nĩ 0732279727. Lilikana, nĩ Doctor Nthena na nĩ wa Nthena Herbal Clinic. Thooa airtime kwa nzĩa yĩ laisi vyũ kwa network syonthe, Safaricom, Airtel na Telcom, kwa kũdial kana kũvinyĩĩa *791#, ĩsu nĩ *791#, na kĩla ĩvinda wathooa airtime wĩkwatĩa bonus ya 2%. Ĩngĩ, Bamba Credo yũnenge ĩvuso ya kũtw'ĩka agent wa kũthoosya airtime. Vinyĩĩa *791*11#, na yĩla wathoosya airtime ta agent, ũkakwata commission ya 2%. Wĩ vonthe vala ũĩ, Bamba Credo yĩvo kwondũ waku kũĩkĩĩthya wĩ connected. Wenda airtime kwa mĩtũkĩ, ona wĩna Fuliza, Bamba Credo nĩ mũnyanya wa vakuvĩ. Services sitũ nĩ masaa 24 kwa mũthenya. Kwa ũvoo mbeange, ĩthukĩĩsye ilungu sitũ kuma kĩokonĩ nginya wĩoo, na o ĩngĩ nũkũne namba ĩno ya simũ, 0794509941. Ĩsu nĩ 0794509941. Bamba Credo, simple, fast, affordable and accessible airtime solutions across Kenya. Sukulu wa Uwezo College nĩ beyond training, yaani nĩ mbee wa kĩsomo kya mavuku. Alimũ maitũ nĩ ataalamu ma kũea syana na kũsyũĩvya ũndũ wa kwĩtha matonya kũandĩkĩka kana kwĩyĩandĩka mo mbene ĩtina wa kũmina masomo. Twĩna kĩsomo kya matukũ aa kya distance learning, yaani mwana akasoma e vaasa, na kĩla kĩngĩ kya face to face, kana mwana akasomea sukulu. Uwezo College twĩthaa na kosi ila mwana ũtakosa wĩa ta fashion design and garment making, ICT and secretarial studies, business and business management, accounting, social work and community development, building technology, electrical engineering, hairdressing and beauty therapy, catering and hospitality, languages ta French, German, Kamba culture na Kikuyu culture. Uwezo College twĩanenge mavalũa nĩ mĩvĩa ya kĩsomo vaa Kenya ta TVETA, NITA, NEC, ICM, KASNEB na TVET CDAC. Ĩkwatĩe ĩvuso oyu kwa kũkũna simũ nambanĩ ĩno, 0724 390 322, kana wĩyĩte maovisinĩ maitũ ala me KIE Building, Masaku, vaa Industrial Area, kana ũke maovisinĩ maitũ ala mekũng'ethanĩsya na Machakos Golf Club. Lika mũtandaonĩ witũ ũla nĩ www.uwezocollege.ac.ke. Intake ya mwaka wa 2026 nĩyĩendeeye. Uwezo College, beyond training. Nĩnaũthokya ĩngĩ, twende na kũmanyĩthya twĩsonga na mbee na maũvoo maitũ nĩ kana amũika vaa nthĩ ya Kenya nĩmaendee na ũkũlw'a meyumĩlye kusũsya myanya ya kũkwata maũtethyo me kĩvathũkany'o kuma silikalĩ nene na kũeka kwĩthukĩĩsya nzeke sya ateti ala methĩĩtwe maivinga maendeeo ma mĩlatĩ ya silikalĩ. Kwĩanana na amwe ma amũika kauntinĩ ya Masakũ ala matethekete na mĩlatĩ ya silikalĩ, nĩ kana kũema kwĩyumĩlya na kwĩyandĩkĩthya ĩla wĩtano waumw'a, nĩw'o kũendee na kũtulya na kũtonga ĩtina kĩthito kya silikalĩ syelĩ kya kũtetheesya mũika, wĩtano ũla waendany'a na amwe ma maovisaa anene kuma mũvĩanĩ wa kũtetheesya atandĩthya anini kana SMEs silikalĩnĩ nene. Daniel Mwongela na maũvoo aa. Amũika na ala maminĩte ũtetheka ku na ilovia kuma silikalĩnĩ melesye kana nĩmalikĩte wĩanĩ wa wĩthĩa ngũkũ, kũta syĩndũ sya mbwaũ, o ũndũ ũmwe na kũta syĩndũ sya wanake, maikũlya amũika ala angĩ kũeka ũvũthĩĩsya mĩlati ta ĩno na kwĩyumĩlasya mavindanĩ ala mendeka meyandĩkĩthye. Mayũthi nĩmea maikambĩle ũvũthĩĩsya syĩndũ, kĩla kĩvo nĩ kũtry maishanĩ. We jaribu kũvua fail, mũndũ nĩũkĩlaa ĩngĩ. And then namea no tusũsya project ĩĩ, mambĩa project ĩĩ nĩ andũ ala mena biashara. Namea tusũsya tethĩa vailĩ tĩka give up tĩkeka nayo. Ĩla nesie ũka of the time nethĩa nĩo nominated nĩ weka. Mokie mambĩa no watũtavisye ũsema kwĩw'a. Yu tome kwona project yakwa yĩvo na keka nĩmo mewie. Tĩtha ũteo ĩmwe tĩsongete ĩmwe ta. Chenye ningependa kuambia youth, kuna hii policy na slogan inasema youth for youth. Mimi kama youth mwenzako ningependa kukuambia, hii pesa inaweza kuwa ni kidogo, but si kidogo. Ukitumia vizuri, inaweza kutoa step 1, ikupeleke step 2, na maybe ukitumia vizuri sana, inaweza kupeleka step 3. Kwa mũika nĩ makũlyo, ũkethĩa wakwata mbesa syaku, no wĩsĩ kana wakwata programs, kana donors, kana andũ matonya kũfacilitate ũkekĩa biashara, ũkethĩa no wĩyandĩke we mwene, ndũtengemea wandĩkwe nĩ mũndũ, ũkethĩa no wĩyandĩke we mwene, na through profit ĩla ũkwata, ũkethĩa no sustain basic needs syaku with no, ũtena pressure yoyote. Yakwa kwa mũika, kĩla nĩtonya ũkũlya nĩ amũika, mwĩtũme, twĩtũme vyũ, twĩtũme vyũ. Wĩthĩe no twĩmanthĩthye mawĩa mwene through self employment, labda tũtengemea kwandĩkwa nĩ mũndũ kana kwandĩkwa vandũ. Mbikia vau, amũika mbee wa 3,000 vaa kauntinĩ ya Masakũ nĩmaminĩte ũtetheka na ilovia ungu wa walan'yo wa The National Youth Opportunity Towards Achievement, kana NYOTA, na ilovia na masomo me kĩvathũkany'o. Wote tumeangalia biashara zao, and one thing we are very happy, tumeona walianzisha biashara, mingi zinaendelea vizuri. Kuna zile kidogo tu ziko na challenges, but that is the reason tuko na mentorship program, ambapo tunawashika mkono tuangalie hizo biashara zimenawiri, hazijakufa. Kama Micro and Small Enterprise Authority, tutaendelea kuwasupport, tuangalie hizo biashara ziwe zimegrow. Appeal to the youth, wakiwa na changamoto, wasiogope kuongea na sisi. Ũu w'onthe ũendee na ũtwaĩw'a kũkwata mbau kĩthito kya amũika na kũmaĩlĩlya mĩkalĩle nĩ silikalĩ nene kwĩsĩla kwa mũvea wa ũtandĩthya anini kana Micro and Small Scale Enterprise Authority vaa kauntinĩ ya Masakũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kauntinĩ ya Masakũ. Vatialĩte mĩthenya ĩna wĩandĩkĩthya wa kura ũthele. We nĩwĩyandĩkĩthĩte ta mũkũni wa kura kana ũkasyaĩwa kura yaku kana nĩ nzeo kana yĩ vala waĩlĩte kũkũnĩa? Ũmwe akasya nĩtawa Sharon Mweni kuma Mwakinĩ Katothi, akasya nĩko kadi. Ũngĩ akasya yes, ĩ yakwa yĩ sawa, ngũnĩaa Kalongo polling station 2027 kwakya kyoko tene, ngavuta Ruto. Na atongoi angĩ kuma kĩvĩlanĩ etwa Sifuna Junior wa Kaiti, Peter Mboya, nĩ katĩ wa maũtũmani ala matũmĩtwe kwĩsĩla nambanĩ ya ũtũmani mũkuvĩ 23915. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla tũnengelelye maũvoo maitũ. Sharon Ndinda nĩwandetheesya kũnengelya maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Nyie nĩtawa Betty wa Mwanya, nĩkũendeea kĩwĩoo kya kwaĩla. Na ũkethĩana na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ mwanya kya ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Anet Mumo. Mũthenyanĩ wa ũnĩ wa thanthatũ kauntinĩ ya Masakũ kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, kĩseve, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 23. Kauntinĩ ya Kitui kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, sua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 19 kũvikĩa 28. Kauntinĩ ya Makueni kwĩkwatiwa kwĩthĩwa matu, mbua, ũvyũvu yĩkwatiwa kwĩtha katĩ wa ndikilii 18 kũvikĩa 26. Kauntinĩ ya Ilovi kwĩkwatiwa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua na matu masaanĩ ma kĩoko, mbua masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 16 kũvikĩa 27. Na mũthya kauntinĩ ya Mombasa kwĩkwatiw'a kwĩthĩwa sua masaanĩ ma kĩoko, mbua nini masaanĩ ma mũthenya, ũvyũvu yĩkwatiw'a kwĩtha katĩ wa ndikilii 24 kũvikĩa 29. Mũthya wa ũkunĩkĩli wa nzeve nĩtawa Annet Mumo, tiwa nesa.